Minu selle aasta pärl on olnud loomulikult minu perekond, kes on mind alati toetanud õppimistes. Veel kindlasti minu parim sõber, kes on alati olemas. Ma saan tal alati helistada ning temata oleks minu elu väga üksluine. Minu selle aasta kõige suuremad kangelased on olnud loomulikult vanemad ja õpetajad, kes on elanud üle selle raske kriisi ning näidanud välja oma vaprust. Aitäh teile kõigile! Pean tunnistama, et sellist koolielu ning kogemust ma poleks iial osanud oodata. Selline mõnus, natuke hipilik meeleolu, soojus, südamlikus, lihtsus ja seda kõike troonib hingevalgus. Maailm on just tänu sellistele väärtustele, ettevõtmistele, kogukondadele ja indiviididele aina kaunim paik. Minu selle aasta kõige rõõmsam hetk oli, kui ma sain teada, et ma saan endale väikese venna. Mul ei ole ühtegi venda olnud ja ma olen alati tahtnud kas või ühte, juba mitu aastat. Kui ma lõpuks teada sain, et ma saangi endale venna, siis mul hakkasid suurest rõõmust pisarad voolama. Tõelised pärlid on olnud õpetajad. Lisaks igapäevasele toele pakkus klassijuhataja välja, et ta võib minna meie lapsega kahekesi rattaga sõitma, et lapse koduõppega seotud ärevust maandada. Ning teise lapse klassijuhataja korraldas mitmel laupäeval oma klassi poistele lahedaid veebisünnipäevi. Süda on soe ja tänulik. Jõulupidu oli lumepärl. Eriti need vahvad lumememmede meisterdajad ja värvilised mandalad ja traditsiooniline teejoomine. Minu aasta pärliks võis lugeda seda korda, kui ma üle mitme kuu raamatu kätte võtsin ja lugemisest rõõmu tundsin. Mulle ei jätkunud selle ilu jaoks silmi. Nagu ma oleks esimest korda silmad avanud ning maailma näinud. Nii palju uut ja huvitavat. Õnne tunne sellest nii kaua kadunud oskusest oli nii hea. Mul ei ole sõnu, et oma rõõmu kirjeldada. Minu aasta pärl on karantiin. See on andnud mulle võimaluse teha asju omas tempos, omas ajas ja omas kohas. Mu aasta pärl oli see, kui me saime koera. Me olime 2 aastat palunud vanemaid ja lugenud sel teemal 10 raamatut läbi. Tulemus oli see, et kutsikas oksendas auto täis, kui ta koju tõime. Minu aasta pärl on, kui ma avastasin endas kunsti ande. Alguses tahtsin ma joonistada mangat, aga see ei olnud nii huvitav. Ükskord mu vend tuli mulle külla ja näitas mulle teist stiili joonistamiseks. Minu vend ütles, et mul läheb sellega hästi. Enne seda ma maalisin Bob Rossi stiili järgi. Mõned oma maalid ma kinkisin oma vanavanematele. Teen oma vanematele kingitusi joonistustena. Ma maalin maastikke, aga joonistan inimesi. Minu aasta leid oleks avastus, et ma oskan hästi kunsti teha. Mõjus õnnistusena lastega ses erilises olukorras kodus olla. Teismeline sai kõik oma registrid valla lasta ning just nimelt kõik koos, nii heas kui halvas. Noorem võis ometi olla väike, jonniv ja siiski hoitud. Mina seal keskel kui rahul olev kanaema. Mees ütles, et nüüd saame viimaks perena kokku kasvada. Ja nii on. Minu pärliteks on olnud kõik hommikud,
kui ma ummikutes istumise asemel olen astunud mööda metsaradu. Sellel kevadel olen ma näinud kõikide õite pungi ja õide puhkemisi. Minu aasta pärl oli see, kui ma esimest korda sellel aastal rattaga sõitsin. Ma polnud karantiini tõttu kodust lahkunud. Aga kui ma läksin rattaga sõitma, nägin ma, kui lähedal kevad juba on. Kõik oli nii ilus ja valge, et lihtsalt pidi rõõmus tohkama. Parim asi, mis minuga see aasta juhtus, oli see, et sõbrad, kellega ma suvel suhtlemise isegi katkestasin, siis nendega sain ma oma sideme tagasi. Minu selle aasta pärl oli see, kui sain käia oma esimesel olümpiaadil. Sain oma klassiõdedega lähedasemaks. Sain ka kogemuse, mis on tunne mingit teemat süvitsi õppida. Kõige liigutavam hetk oli see, kui lugesin oma poja raamatu kokkuvõtet Kadri kasuema kohta. Aitas kaasa ka ülesande püstitus, kiri ühele tegelasele. Oli tunda, kuidas ta lugemise käigus oli sündmustesse ja tegelaste eludesse sisse elanud. Neid läbi tunnetanud sel määral, et oskas end väljendada väga siiralt, ehedalt ja heatahtlikult. Mureliku emana tundsin ma siis sügavalt enda sees, et mu pojaga saab kõik korda. Minu aasta pärl on kahtlemata härra Tupsu. Ta on minu kallis kääbus hamster, kes saabus mu ellu mu sünnipäeval 28. aprillil. Olin unistanud koduloomakesest nii kaua, kui en mäletan. Siis, kui teda esimest korda nägin, oli mu sees tohutult suur tunne, mis ei tahtnud mu sisse ära mahtuda. Minu aasta pärliks oli see, kui ma sain aru, et see, et klassid kokku läksid, on halb, aga ma leppisin sellega. Kõik läks just kui lihtsamaks, kui ma sellega leppisin. Ma olin peaaegu terve sügise sellest frustreeritud. Kuuenda klassi lõpust tundus see tore, aga hiljem see ei meeldinud mulle. Ma ei oska eriti hästi seda kirja panna, aga minu jaoks oli selle aasta nii öelda pärl ja sündmus just see leppimine. Võib-olla ka see, et ma tegin oma sahtli korda. Ma õppisin leidma asju, kus ma hea olen. Muidugi alati ei tule see välja, aga ma olen väga uhke kõigi oma tehtud tööde üle. Ja kui mul läheb halvasti, siis ma teen uuesti. Seda ma olen see aasta õppinud. Minu aasta pärl oli see hetk, kui ma kohtusin esimest korda oma uue inglise keele õpetajaga. Ta oli nii hea südamlik, lahke ja jagas meiega oma headust. Ma ei unusta teda kunagi. Rõõmus kurbus. See hetk on samaaegselt nii ilus ja täis kurbust, et liigutab hinge põhjani. Rõõmupisarad voolavad. Tunnen sügaval südames tänu ja õnnetunnet ja samas imestan, miks ma nutan. Küll on kerge ja imeline olla. Sel kevadel lõpetas mu poeg muusikakooli ja ilusa lõpu sai üks esimesi järjepidevaid tegevusi tema elus. Minu pärlike on esimese nädala lõpp, kui mul oli kõik tehtud. Ma tundsin, et nii hea on olla, kui midagi ei ole vaja veel teha, sest terve nädal oli mul selline tunne, nagu ma teeksin kogu aasta asju. See oli minu väike pärlike. Meie pereaasta pärl on väikese ja armsa uue pereliikme pojakese saabumine. Tema toob meie igasse päeva rõõmu
ja tänu. Saan oma aasta pärliks nimetada esimest talvevaheaja päeva, mille tuli maha selle aasta esimene korralik lumi. Taevas oli sinisest sinisem ning päike säras silmi pimestava eredusega. Käisin sel päeval koeraga pikal jalutuskäigul järve ääres.